Mwelewa habari, mwelewa hadisi kamdjelewa. Mwelewa? Anga mwendeleyo, sha tsikandza mwelewe nukta iyo, mwelewa kamdjelewa. Na mrenge msomo na mbaba tu Adamu, batsongwa mbio shithi. Yaani, mnamshiya msomo uwo, na mrenge msomo uwo. Zembi, ne ze tabu, na ritsoba ko malahoni hatru. Ritsudo onese maadui. Kabe shongo harimwa tabu dahoni, mrutso uva mlango mwema kango roho pvondze, uva mlango mwema. Wola adui ye huona ho pisini, uva mlango waho. Ya meze mare ya sumu. Na tsomeza mare ya sumu. Ye hwangala wone mlango wo. Oh, oh. Mara Mungu sape bo. Na ye roho ido, ya domeza mare ya sumu, poison, na tuzo. Sha ya tsi huone udjibala nayi. Ze tabu za hanyu, shia, utsiambiye adui, utsido mdjuliza ye adui, adversaire yadjo udjibiwa. Msamwelewa kamdjelewa hadisi iyo, msamwelewa? Na mrenge nuko, na mrengo wasiya uwo, ba uwo Adamu ngwambiye mwana he shithi. Mwana he shithi, mwelewa hadisi? Mtsodjibala ndo mbapvi. Besho pvala kuna kaula ndo, besho huli muhogo dahoni. Mdru kende wendze wado zamba. Uka djana ritsola muhogo, mdru kazambwa daza. Kapvatsi yazidjuwa. Kapvatsi udjo djabu we mba ya haho. Kapvatsi udjo djabu we ventre ye mba yadjuwe ukana huli muhogo watsina inyama. Kapvatsi yazidjuwa. Roha pvondze urohe normal. Yadjo uona fikiri uli ntibe. Sosi. Mdru kado bule adui ye ndjo haho yangale congélateur ya haho. Kazirendwa. Mdru kado bula mdru. Eka wadja mdru amba, amwandzo nindje apvo ndrema ba, kantsu ba ndani nilinde. Mi nde mwenye nyumba. Narenge mbadju ndje nunike. Mdru kado buliya owaheze roho mbi. Mdru kado buliya ba pvanu kapvatsi u, pvanu ye duniya yinu imenyeha. Owanadamu wamenyeha. Owanadamu wamenyeha. Mdru kabula mdru yado angala zaibu za haho ne ze secret za haho. Utsi wabuli. Na mtsudo onesa ze ndjema basi. Besho hadja pvo bandani, humono hadja pvo bandani, hatseha bwe manya, mondo hopvani, je vais aller à la cuisine pour prendre jus. Non, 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 attendez. Moi, je vous donne. Mwambe kamdjo here jus, kantsi, kantsi. Utsi mbula ndja hula, henda tundu, hahundre congélateur nyama ngiyo mbapvi titi. Hahundru nkuhu ngiyo mbapvi titi. Hahundru kapvatsi mfi. Hahundru ze jus ngizo mbapvi titi. Besho kutsina jus. Besho huno madji marovu. Besho utsono mbamba. Besho utsorenga mbamba sukari. Hutsanganya na tsidji mbamba hindrini hubihanya huno. Na itsobaki ndawe. Ibaki ndawe no wana, izi na mbaki nizo. Kapvatsi udjo djuwa. Kapvatsi udjo djuwa baki nemba madji ila unwe, yeye yatsitunde le daho hadjuwe mbe. Utsimbuli tundu, utsimbuli. Ah, pvo tsikandza nende o cuisine, kapvatsi za henda cuisine. Kantsu bandani yapvo. Hamba kwandzo endi madji, amna urenge ndje, urenga umnike yanu. Mhadisi zise mtsehe, salamu alaikum. Mwelewa za betiao? Aizo, apvo yo wasiya tsika humnikani. Uwo mbaba hatru Adamu nde umnikoni. Eka mrenge ndizo, kamdjarenga basi. Eka mrenge ndizo, kamdjarenga ndizo. Bo watukufu, haswa ndanyi mabisini. Mdingo kantsi mwamba ze secret za hanyu. Mwamba zaibu za hanyu. Pvala ngamtsungo amba ngamwambiya owandzani, na pvala ngamtsungo ambiya mazetwani. Pvala ngamtsungo ambiya mazetwani. Pvala ngamtsungo amba ngamwambiya ozaibu za hanyu, pvala ngamwambiya omazetwani. Mazetwani. Wallahi lazim. Namrenge conseil mbaba hanyu Adamu. Namrenge conseil. Ba ngotsoka ntso bisini huamba pvala nguhadisizo emwandzani waho. Pvala obisini hula, pvala hula ambilwa ka uhura na mashishiyo. Alhaitani laha widani. Pvanu uhura wana mashishiyo. Pvala ngapvo walo pvala utso wadjuwa waishiyao. Ngapvo ola wamba ngomwambiyo ngapvo wasa wishiyo utso tsi ndola. Pvala wandru ngwaisha wendji. Halafu mwambiyo ka dahoni basi mba nkuhu yisa, halafu yapvo raka ridja hula. Pvala ngutsodjo roha pvala ende hambe. Ngutsodjo enda mahala ende hambe, wo ngwa sufreo. Ngudjo enda indjeze. Pvala hwambe nkuhu yisa. Na pvala nganina nyama, basi ngudjo enda indjeze yambe wo kwatsula mba hindru. Hata tsika mi naye hanambiyazo, ukaye nkuhu yisa, apvo hata nyama kapvatsi, hata mba mfi kapvatsi, wo ngwa tabiha hata ngudjo enda yendjeze. Eka humwambiyo uka kapvatsi nkuhu dahoni, ngudjo enda ya double. Yendjeze, yambiye mndru. Basi wola udjo enda hambiwa pvahe. Ngudjo enda yendjeze, ya double, yambe ngawe mwade, emdrume waho nge mwade, ye mwana nge mwade, ngudjo enda yendjeze. Wola udjo ambiwa pvahe, yetsodjo rudi tsena, yende yendjeze, yakaya makaya, ngutsodjo kaya makabala, yende yendjeze, yendjeze, yambe hari wo ngwa tabihao, hata mdrume ngwandzo mrentsi, harati mdrumshe wo ngwandzo mrentsi, yende yendjeze. Aizo namke makini bo watukufu. Mbaba hatru Adamu hasa ngwambiyo ushithi uka, pvanu mdjoka hufa karibu pvanu. Sha utsambiye mwananyaho. Wo mwananya mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Wo nde mwananya, utsudjo amba bo fuyo wanama, ze ndjema mbiyo wananyaho. Memu mbaba haho mdzadze mdzima wambiye, sha ze mbi, ne ze aibu, zibwanda ze wewe. Ze aibu tso zibwanda za haho wene mdrumshe waho. Zibwandaze weno wana haho. Tso zibwandaza hoda honi, utsambe uka weyi mwandzani, weyi mwanama, weyi mdjo, weyi fami, ze aibu tawa, tawa. Tawa, ba ngudjo enda mbie mdzima, wola mbilwa yendjeze ya double za sa tsena, basi. Welewe hadisi hawo. Hayizo mbaba hatru Adamu hamwambia Shithi, ze habari izo, woyi mbaba hatru Adamu wakati yakahufa, e malaika wadzubu, e yawaona mbaba hatru Adamu na Shithi. Narishileze habari zapo. Mbaba hatru Adamu, wakati kahufa, e malaika wadja, wamwambia Adamu kana ngaridjo huhosa, rihuvaze, rihonese, e namna o wanadamu wabidi wakaye, pvahewe oyi Shithi, Nabiyillahi Shithi, mwana wa Adamu, hakapreza, hakauona ze habari, e namna ikao ndo zadjiri pia. Hayizo mbaba hatru Adamu pvo yahafa, hahosiwa ne malaika. Owahosa Adamu tsi wanadamu. Owahosa mbaba hatru Adamu, lavé à lavage, wakahumhosa, c'est les anges. Malaika warumwa ni Mnyezi Mungu, wadja wakauhosa Adamu. Pvahe woyi Shithi hakahangalia e namna ya uhosa mwanadamu. Apvo msa mwelewa hawo, e namna rakausomeswa ho hosa, ndo uhosa. E malaika wadja, wahoso mbaba hatru Adamu, wamzingara djau, wamhamwa, wamtowa djau, wamhoso e ziungo, wamhoso na kafuru, wabalia na sidr, wakana sidr, ndaila rikohamba mkuna zila sidr, wakana sidri, pvoko yo udjo itahaniwa djau, wabalie sidri, wabalia kafuru, ndaila pvoko yo hambwa kafurul mayit. Ila hambwa kafurul mayit. Ye kafurul mayit ila, ila ndiyo. Hayizo, ngapvo wakati ngamdjo mfanyilani darasa iyo tsena, inshallah en direct, ngamdjo renga mndru, nifanya mahafu, nimhose, mndru angalia direct, harimwa e darasa pvanu. Ngapvo usiku ndjo angalia nimwoneseni namna mndru yahosao, neze foti. Ba ngapvo wandru wendji wahosao, sha ngwahosao nayi. Ngapvo wandru wahosao watsungo fanya batani, hama pvala ngwafanya, ngapvo foti zindji, wandru wendji wahosao ho malahoni, sha ngwahosao batani. Ngapvo wandru wendji watsungo enda wahoso mo lapitali, sha ngwatsungo hosa batani. Wallahi lazim. Ngwatsungo enda renge tiyo ya madji wafanya maha, wala mndru tsina maana, mndru andiso brrrr, no, mndru hosiwa ngandzo taratibu, ngandzo hikma. Mkutso enda renge upvamba kutomba mtro harimwa e wazi, direct dingoni ne wazi, no, na mkerafi. Na pvwake mastehi na adabu ya kutoyongiwa na stehi na upvamba wungo na adabu na mastehi. Zindrongo pia ngizo na mastehi na adabu, namna hantsiwa. Mkutso msasanya sasa ama pvala hazingara pindo, wo mwanadamu. Kamsasanya haku wo mwanadamu, ngapvo taratibu ye rifanya. Iyo ngandzao, inshallah, rifanye darasa spécial, ndjo hipvitsa direct. Pvwake mndru nimlaze, ama hafuru, ndo mholele madji, remhosa, ze ndrongo pia, mndo zangalia, mwone. Ba iyo ngandzo mndru adwe zidjuwa, ba pvanu ngandzo mndru adjuwe, ba katsudjuwa, endo pvedjo kahusitiri. Mkinisha ufiwa kapvatsi mndru yapvo. Mkinisha ukene mndru yafariki kutsudjuwa ufanye. Pvanu ngapvo zabidi ufanye, raha yedja hosiwa. Raha yedja hosiwa, ndo tsone maiti yaho yatsidjo pvia. Yatsidjo pvia le ziungo zika shuma, zika dur, umlainishe, umlekeze, maiti wahaho, umleke, atadjoka uhosiwa sha yake souplesse. Hayizo, izo pia bwanadamu ngandzao rizidjuwe. Hayizo yapvo sa riroha e nukta iyo esheleze minuti, mbaba hatru Adamu alayhi salamu hahosiwa ne malaika. Msamwelewe nukta iyo. O wanadamu wahosiwa ne malaika wo wararu basi. Ngapvo hadithi za sahihi zilo mbi wandru waili. Ngapvo na hadithi yarengwa ni Al-Hakimu yamba wararu. Sho harimwa e Muslimu yamba waili. Ndo wandru wahosiwa ne malaika wo wararu. Mbaba hatru Adamu hahosiwa ne malaika. Na swahaba wa Mtrume wambwa, ndo latsi mfumbwe kiswahe, yahambwa Handhwala. Handhwala ula kenda harimwa ye nkodo, yaka, tsimwambiani hadisi yake pia, zahe mdrumshe hahe izo pia, tsimwambiani tsandza ndredjeze, hahosiwa ne malaika. Ngapvo riwaya tsena mbokana na Hamza pvahe, hahosiwa ne malaika, sha kayitso harimwa ye Muslimu iyo. Hayizo yapvo eka ridjo handza rendeleye, mbaba hatru Adamu, pvo yasa yahafa, yadzihwa, yaoneswa ze ndrongo pia, woyi Shithi harenge place. Halafu hakauleza wandru we dini, le dhambi la mwando, lakaudja lifanyiwa baanda mbaba hatru Adamu yahafa, lakautsongeza o ushamfu no ufisidifu undjiye, ze laana za Mngu zidzube. Mnyezi Mngu hadjo uridiya pvehe woyi nabii wambwa Idrisa. Eza djiri ndi. Yinu danger, wola Kabila. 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 Ndola ya uwe mwananya Habila, Kabila. Hende habuwa djumba la mahala. Na pvo ngodjuo ka ze famiyi za Adamu waka wanawashe wakaudjisa. O wana wa Adamu ndo wadjuhu no wadjombo ndo wadjuhu ze famiyi izo. Wakaudjisa ndrondrondro. O wana wakaudjisa. Wanawashe. Halafu hende habuwa jumba. Wandru waka ufete ze jumba lile, wanawashe waka ufete na udjibiwa na ndini. Hatsoenda hapara wanaume wadja wandja harimwa le jumba lila. Wanaume wala wawono ze surwa ndjema zaho wadjuhu wa Adamu. Wanashe waka udjisa o wadjuhu wazalwa ni no wana wa Adamu, wana. Wawono, ayi. Wanaume wala ndizo wende wadunga na gurupu wandja pvo hari pvala, watsanganyiha no wanawashe wala pvo hari pvala, watsimbi kufuru bo mze, waka ufanya zina, wao ndo wandru wa handani waka ufanya zina duniani pvanu. Ndo wandru wa handani waka ufanya zina duniani pvanu. Uyo ndo wandru watrendelwa ni Kabila, ndo lauwe mwananya. Badi shetwani eka hasa hasubiya mndru. Shetwani eka hasa hasubiya mwanadamu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wandja pvala, wao ndo wandru wa mwando wandiso fanya. Ayo, yawe madhambi yafanyiwa handani duniani pvanu. Ele dhambi la mwando ndo utowa roho. Kabila towe roho. Le dhambi la pvili laka udja lifanywa pvo Adamu ya hafa zina. Eya litrendeya izo ndo, wanu ndo wandru wa Kabila tsena. Ndo la Kabila. Badi Kabila mbi uhoza, Kabila tsena. Nde yaka utrendeya ye gurupu wakahenda wafanye zina, warenge o wadjuhu wa mbaba hatru Adamu, wandje pvala, warendedje, wafanye zina. Basi ze laana za Mungu zidjubu. Wandru wangamiya. Ushamfu weneya, ufisidifu weneya, wandru wandiso abudiya ma, wandiso dunga ushamfu na ufisidifu, shetwani haporofita handja pvala. Shetwani handja pvo hari pvala, hapotezo wandru, haka wapoteza dje, ndeza ho wanashe wala. Shetwani haka hangamiza o wandru pvo Adamu ya hafa haka urumia wanashe wala. Pvo waka udjisa warendedje, basi wandru wala wandja pvo hari pvala, wadungu pvala, wabuwa pvahanu amanda pvala, wandiso poteza. Iyo ndo mahala waka udja wangamize o wandru, Mnyezi Mungu hadja handiso pvehe mitrume. Wandru wadje wandiso abuda masanamu na izo piya, sha pvanu wandru waka Waislamu. Pvanu kapvadjaka kafiri. E kafiri yaka mdzima basi, ndo ikabila basi, nde yaka, nde yawe mwananya basi. Sho wandru piya Waislamu. O wana wa Adamu piya Waislamu. O wadjuhu wa Adamu Waislamu. O wadjuhu no wadjuhu ne zilembwe piya Waislamu. Watsoka Waislamu, kapvadjaka hata kafiri. Yani maha, yani 10 siècles, 10 siècles. Maha 100, 100 ans, maha 100, wanadamu waka uzalwe maha yo piya wakati wa Adamu izo, maha shihwi yakanu watsoka Waislamu. Waislamu piya, kapvadjaka kafiri. Sha epvanu ufisidifu unu, no ushamfu ne zembi zika udjadje, pvo Adamu ya hafa, esaka utsongeza wandru wangamiye zinu zina. Linu jumba labulwa, landiso paro wanawashe wedja pvala wekantsi, wanawashe wadjisao, wezina, werendadje, wanaume wedja pvala wakantsi wangaliya, basi, wandru wadungu pvala, o ushamfu wandisa pvala. Izo eka mndru ngwandzo yawone ntsi yangamiye. Basi mndru tsobuwa pvahanu, pvwa wazade, wadwenda wekantsi, wezina, welandro, wenanaji, wanaume wedja wetsaha wazade. Yapvo mndru ambiya wo mdji ukana, maa salama. Apvo basi, mndru kalindi twamaya ho mdjini ho. Utsilinde twama tsena, ho mahala iyo. Eka shetwani ngwandzo yangamize mdji, yetsobwa pvahanu pvwa utsanganya wazade na wanaume wadohenda we balade na udjibiwa na ufanya zambiansi, ola tse, ola zini, ola ngala, ola renge, ola drage, ola renge, ola, apvo basi. Yapvo eza dunga apvo shetwani asandjiya o mdji usa ngondo wangamiya. Apvo mdji ngondo wangamiya. Basi. O mdji ngwendo wangamiye. Eka wasababu lwa ze bari. Eka mdji wasababu wa bari ya wazade wadingo henda wekantsi na wanaume wenwa mvinyo, wefanyao, mradiragana, basi, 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 mtsamba, basi, mtsodjuso mhona mbe, salamu alaikum, apvo mdji wangamiya, apvo mdji usa wangamiya. Au kailo ndele dhambi la mwando, laka hangamiza o wana wa Adamu. Ndele dhambi ilo. Kabila abuwa le jumba ilo, la utsanganya wanawashe, wadjisao, wekantsi yapvo, o wanaume wedja wangaliya, wedjibiwa, wawarenga, walala nawo, basi shetwani aprofite ndziya yo handjiya hangamiza, o ufisidifu no ushamfu ndjiya. Ayizo tsikandani mwambiyeni bo wane. Eka usa uono midji na ntsi, yandiso buwa izo, apvo emidji yo ngendo yangamiya. Eka uono mdji, usa ubuwa bari ya unwa mvinyo na wanawashe wetsanganya pvapvo, apvo mndru amba maa salama, mndru walaha, mndru walaha, mndru amba basi, basi, basi. Halafu eka uzamba ngodjo deziwa, ngodjo ambilwa ishiya yanu maendeleo, rirentsi, ridjibiwe, urentsi, wondo ulezi ndo wondo wangamiye. Ye bari iyo kena urenga waili. Le djumba ilo la mvinyo ilo, lo kalirenge wayili le djumba ilo. Ngalidjo urenga wayili wadje, maudu pvwadje wararu, o ushao pvwadje wane, tsambilwa ze habari zo ngizo hata pvaha Komori tsena. Ntsuvumbua manga, ze ntsi za kizungu, izo ngwao ze libre zahao, ntsuvumbua. Ntsuvumbua ze ntsi za kizungu, eni mndru ngwao libre de ze ntsi zahao. Sha mtsovumbua hata hula Komori, tsambilwa kapva ngapvo midji ya indja idja. Tsambilwa kapva hata midji ngapvo ya waswili kali. E midjini, tsambilwa ngiyo Moroni, midjini ya sasa, tsambilwa nge midji ngiyo. Apvaha ngo pariso wandru wabuwa ndeke liyo kapvo ze samedi, ngi tsambilwa ntsudjuwa ka izo kwela undrabo za itsambilwa zo kapva hari ngizo apvaha Komori, hata ngapvo midji ze ndrongo izo ngizo kapvo ze samedi, ngapvo nyumba spécial, wandru ngondo wakaza wana haiba wahao yapvo, wazade wende wakantsi yapvo, wandru wende wangaluwa wanashe wao, no indrini, no fisi difu, no indrini, hata ngapvo mahala wandru ngwalipvo mapesa, mndru arenge mwana mshe ende afanya zina ye naye, halafu ngwafanyao ze samedi, ngapvo wafanyao ze vendredi, tsambilwa ka ze ndrongo izo zandiso ndjia. Na weka ze ndrongo izo zandiso ndjia ho midjini. Yapvo basi, yapvo mndru amba, "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Zinda zila zakahangamiza o wadjuhu wa mbaba hatru Adam. "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Yapvo basi. Yapvo ulezi ngondo wangamiye. Ya ulezi ngondo wangamiye. Eko wana wandiso enda harimwa ze nyumba izo. Wana wandiso balo ndo harimwa ze kabare izo na tsidjindrini izo ze kabare za mvinyo izo zilo no wazade ne ze disco, zilo no wazade ne hindrini ne fidjo. Apvo basi, apvo e mwana ngwangamiye, apvo e mwana ngwangamiye. Yapvo ambilwa e mwana basi, e mwana hasa hadungu ndziya, ile tsoka ma virus. Ila bo wadzadze tsoka hama virus, hata nyi mlo manga na Farantsa. Ila yoka hama virus, eka uono e mwana handiso dunga. Ngwendo harimwa ze bari izo. Zaho wazade ne majumba, lono wazade na indrini, yenda ye zina yeno wazade, eka yenawo, basi, basi, basi. Ila yotsoka hama virus. Pvala shetwani asandja pvo hari, pvala e mwana ngondo yangamiye. E mwana ngwendo yangamiye. Hauka pvala ila nde ndziya ya mwando shetwani yaibuwa, yakahandza yangamize o wadjuhu wa mbaba hatru Adam. Nde ndziya iyo. Pvala e mwana ngondo yangamiye, ngudjo lala katsufikiri, ngutsofikiri mzade yakaya naye hula. Halala ngufikiri, haono mzade ho balini hula, kadja wahiya mlauliya ngwandzo yadjuwe kama udu ngudjo hudja ho balini hula yamwone. Yapvo ngudjo fanya ntsu mbili lazima yendo balini. Yendo harimwa e bari la he mvinyo. Ko ngwendo atsahe mwana mshe ola. Haono mwana mshe kadja hiya mlauliya. Ngwandzo yamwone. Ugapvo la kaye naye. Ngwarudi tsena mwone. Basi pvala basi. Pvala shetwani hasa handjiya hangamiza ye société. Pvala shetwani hasa hadzubu ngwangamizo ye société bo watukufu. Pvasa ngwangamizo ye société bo watukufu. Na mtahadhari ba iyo tsi ndrongo nyangu ya mzaha, iyo tsi ndrongo nyangu ya mzaha bo watukufu, matsifanye bêtise. Ba zinu nde ze kiswa, zinu zidja zirisomese. Ritsidjo djuha rundru e midji yatru yangamiya, ridjuha rundru ulezi wangamiya, ridjuha rundru wana warendeha walevi rido shangaya, rundru wana warendeha na twabiya mbi rido shangaya, rundru wana wasampanyiwa wadungu twabiya mbi rishangaya, ba iyo nde ze ndziya shetwani yazandisizao ikabila handani. Baanda yapvo ili ridjo waswili esheleze miniti tsudjarisa, Mnyezi Mungu hadja hapveha woyi nabii wambwa Idrisa alayhi salam. Idrisa alayhi salam hadja hapvehwa, apvo Idrisa woyi toujours ndo wadjuhu wa mbaba hatru Adam. Yapvo Idrisa toujours apvo hadja toujours ndiyo. Hayizo woyi Nabiyillahi Idrisa hadja hapvehwa. Apvo Idrisa yadja yapvehwa, hadja ha continuer, hauka ze ndrongo, ufisidifu, no ushamfu, sa wendelea shetwani asa profita ndjiya pvala hatriya ze ndrongo zaho wazade na izo ne ze mvinyo na izo piya, hatriya, wandru wasa hafiliha, pvahe mtrume Idrisa hapvehwa, yadje yambiye wandru watrawe shetwani, watrawe ze fikira mbi zila, watrawe ndrongo za ushamfu, watrawe ndrongo mbi. Yaani, ambilwa yadje yado, yawambiye, halafu Idrisa ilo dzina djema, emana apvo, mra Mungu, yaani mrumwa wa Mungu yakaura Mungu. Idrisa, wo mrumwa wa Mungu yakaura Mnyezi Mungu, hadja akaheleza wandru wala wadjuhu wa Adamu, ne wadjuhu ze famille piya, hadungu akaheleza wandru watrawe shetwani, watrawe fikira djizo, ndrongo za wanashe mandizo, ndrongo za ulevi, za wenda wekantsi mahala we, rengana washe, na twabiya mbi, ba we, ye communauté yangamiya. Idrisa hadungu pvala nguwelezo na mtrawe maaswi, na mtrawe dja haeleza hata, alhamdulillahi. Nabiyillahi Idrisa hashindi hafanya ehazi yahahe, haredjeza wandru oharimwa endziya ya haki. Mtrume Idrisa hashindi hawaredjeza, hawangeredjeza, wola mna haramu wa kabila, yakautrendeya zembi zila, Mnyezi Mungu hamwangamiza, hauka hafanya zila ya uwe mwananya, hadja hunu tsena hatrendeya wo ushetwani, wahe zembi, waho wazade, ili wapoteze wala wanaume, na zila piya wawatria harimwa mvinyo na bange, hayizo wola kabila hadja hangamiziwa, hadja tsena pvo yangamiziwa hadjuha mo, kabila hadja hafu, kabila hadja hadjivuriza, wola kabila. Hatswenda ha harimwa mlima, hadjuha mo, harendedje, hauka hangamiza ye population, wola kabila, ha harimwa mlima, hadjuha mo, ha babu, hadjivuriza, halaaniwa, hafu, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema sontsi pia. Hayizo, wayi mtrume Idrisa, wakati yakaudja yafe, eshele ze dakika bo watukufu, we mtrume wambwa Idrisa alayhi salam. Waye yakaudja yafe za kiswa ngizo zindji, ngapvo swahihi za kweli, ngapvo za Bani Israila, ngapvo zindji, we Mungu ngizo zindji. Hayizo, ntswandza nivumbue haku. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani ukana, "Wadhkur fil kitabi Idrisa." Harimwa suratu Maryam. Vumbua bo mtrume Muhammad sallama eze habari za mtrume Idris. "Innahu kana siddiqan nabiyya." Hauka woyi Idrisa hakaya mtrume mwamba kweli, siddiqan, haka mndru mwamba kweli, yakauswidikisha, yakahamba eza Mungu no ukweli. Nabiyyan, haka nabii tsena, haka mtrume tsena nabii, wa rafa'nahu, rimheza daraja, makanan aliyya, daraja za hadju, ikao mengoni mweze daraja owanazioni wazivumbua, harimwa eziyo, pvavumbulwa zindji, mengoni mwizo, ndo ukana Mnyezi Mungu hadjaaliya ukana mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam haonana yena mtrume Idrisa e mbingu ya nne, quatrième ciel. Mtrume Idrisa ngo harimwa owingu wa nne, quatrième ciel, iho ndiho yaliyo. Na iho ndiho yatsofia, woyi nde mwanadamu yatsufo harimwa she pvandre sha ntsi, ye hambwa Idrisa. Nde mwanadamu wa yeshe yakaurengwa ye roho yafa ho mbinguni basi. Yaya yeshe. Sha mtrume Isa wo kadjafa. Mtrume Isa hahezwa ho mbinguni, ngudjo kaurudi tsena aredjei, yadje yafe harimwa she pvandre sha ntsi. Yafe. Hayizo mitrume pia wahezwa ho mbinguni, sha ndapvo wahafa, badi mtrume Isa. Mtrume Isa wahezwa iho, sha ngudjo rudi yadzube tsena yadje yafe. Sha woyi wambwa Idrisa, woyi hatsofo mbinguni. Hafo harimwa owingu wa nne.